Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔkɛ Kolosebii awolo kanemɔ miiba naagbee. Ni ŋmɛnɛ otsi kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, wɔbaakane Yesu amanehulu lɛ he sane. Amen. Today we are bringing this reading to an end, the book of Colossians. And next week, God willing, we will read the Easter story. God bless you all. Kolosebii awolo yitso 3, klɛŋklɛŋ kukuji 4. Nyɛhia shi yɛ Kristo ni ete shi lɛ hewalɛ mli. No hewɔ lɛ, kɛ atee nyɛ kɛ Kristo shi lɛ, nyɛtaoa nii ni yɔɔ ŋwɛi, he ni Kristo yɔɔ, ni eta Nyɔŋmɔ ninejurɔ nɔ yɛ lɛ. Nii ni yɔɔ ŋwɛi lɛ ahe nyɛjwɛŋa, jeee nii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ nyɛgboi, ni akɛ nyɛwala lɛ kɛ Kristo etee yɛ Nyɔŋmɔ mli. Beni Kristo, mɔ ni ji wɔwala lɛ aaapue lɛ, no lɛ nyɛ hu nyɛkɛ lɛ aaapue yɛ anunyam mli. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi 17. Shihilɛ momo lɛ kɛ ehee lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛgbea nyɛhe nii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ: ajwamaŋbɔɔ, nyaŋemɔ nitsumɔ, mlila, akɔnɔ fɔŋ, kɛ hiɛjoomɔ ni ji wɔŋjamɔ lɛ. Enɛɛmɛi ahewɔ ni Nyɔŋmɔ mlifu baa toigbelebii lɛ anɔ lɛ. Enɛɛmɛi amli nyɛ hu nyɛnyiɛ sa, beni nyɛhi shi yɛ mli lɛ. Shi agbɛnɛ lɛ, nyɛ hu nyɛshɛrɛa nibii nɛɛ fɛɛ nyɛshwiea: mlifu, mlila, kɛ shwe ni ashweɔ mɔ efɔŋ, kɛ oshekuyeli, kɛ hiɛgbejiaŋwiemɔ ni jɛɔ nyɛdaaŋ. Nyɛkamalea malea nyɛtsɔa nyɛhe, ejaakɛ nyɛjie gbɔmɔ momo lɛ kɛ enitsumɔi lɛ yɛ nyɛhe, ni nyɛwo gbɔmɔ hee ni afee lɛ ehee yɛ ebɔlɔ lɛ subaŋ nɔ, koni ele lɛ anɔkwale mli lɛ. Enɛ mli lɛ, Helanyo kɛ Yudanyo, ketiafolɔ kɛ fɔŋlɔ, gbɔ, Sikitianyo, nyɔŋ kɛ odehe eko bɛ dɔŋŋ, shi moŋ Kristo ji nii fiaa yɛ mɛi fɛɛ mli. No hewɔ lɛ, akɛni Nyɔŋmɔ halamɔbii, mɛi krɔŋkrɔŋi kɛ suɔmɔmɛi ji nyɛ nɛɛ lɛ, nyɛwoa musuŋtsɔlɛ, mlihilɛ, heshibaa jwɛŋmɔ, kpoofeemɔ, tsuishitoo. Ni kɛji mɔ ko kɛ mɔ ko na sane ko lɛ, nyɛnanaa nyɛhaa nyɛhe, ni nyɛkɛfafaa nyɛhe, tamɔ bɔ ni Kristo hu kɛfa nyɛ lɛ, nakai nyɛ hu nyɛfea. Shi enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ lɛ, nyɛwoa suɔmɔ ni ji kpaa ni fiɔ nibii fɛɛ feɔ lɛ ekome ni ehaa eyeɔ emuu lɛ. Ni nyɛhaa Kristo hejɔlɛ lɛ ayea lumɔ yɛ nyɛtsuii amli, nɔ he ni atsɛ nyɛ kɛba yɛ gbɔmɔtso kome mli lɛ, ni nyɛlea shidaa. Nyɛhaa Kristo wiemɔ lɛ ahia nyɛmli babaoo, ni nyɛkɛ nilee fɛɛ atsɔa nyɛhe nii, ni nyɛwiea nyɛtsɔa nyɛhe yɛ saŋkutswai kɛ yijiemɔ lalai kɛ mumɔ lalai amli, ni nyɛkɛ shidaa alaa yɛ nyɛtsuii amli nyɛhaa Nyɔŋmɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛfeɔ yɛ wiemɔ loo nitsumɔ gbɛfaŋ lɛ, nyɛfea fɛɛ yɛ Yesu Kristo gbɛi mli, ni nyɛtsɔa enɔ nyɛdaa Nyɔŋmɔ ni ji Tsɛ lɛ shi. Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi 25. Kristofoi ashia mli shihilɛ. Nyɛ yei gbayei lɛ, nyɛbaa nyɛhe shi nyɛhaa nyɛwumɛi, tamɔ bɔ ni sa Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ. Nyɛ wumɛi lɛ, nyɛsumɔa nyɛŋamɛi, ni nyɛmli akajoa yɛ amɛnɔ. Nyɛ bii lɛ, nyɛboa nyɛfɔlɔi atoi yɛ nibii fɛɛ gbɛfaŋ, ejaakɛ no sa Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Nyɛ tsɛmɛi lɛ, nyɛkawoa nyɛbii amli la, koni amɛnijiaŋ akaje wui. Nyɛ tsuji lɛ, nyɛboa nyɛheloo gbɛfaŋ nuŋtsɔmɛi lɛ atoi yɛ nibii fɛɛ mli, jeee kɛ hiɛiaŋhiɛiaŋ sɔɔmɔ, tamɔ mɛi ni taoɔ gbɔmɛi ahiɛ amɛsa, shi moŋ yɛ tsui krɔŋŋ mli, akɛ mɛi ni sheɔ Nuŋtsɔ lɛ gbeyei. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛfeɔ lɛ, nyɛjiea nyɛmusuŋ nyɛtsua, tamɔ akɛ Nuŋtsɔ lɛ nyɛtsuɔ nyɛha ni jeee gbɔmɛi. Ni nyɛlea akɛ Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ nyɛnine baashɛ gboshinii lɛ anɔ yɛ akɛ nyɛnyɔmɔwoo, ejaakɛ Nuŋtsɔ Kristo nyɛsɔmɔɔ. Shi mɔ ni feɔ nii ni ejaaa gbɛ lɛ, nii ni ejaaa gbɛ nɔŋŋ he nyɔmɔwoo eeena, ni hiɛiaŋkwɛmɔ ko bɛŋ. Hallelujah. Kolosebii awolo, yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku. Nyɛ nuŋtsɔmɛi lɛ, nyɛkɛ nɔ ni ja kɛ nɔ ni sa pɛ ahaa nyɛtsuji lɛ, ni nyɛlea akɛ nyɛ hu nyɛyɛ Nuŋtsɔ yɛ ŋwɛi. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi kuku ni ji 6, ŋaawoi. Nyɛhiɛa sɔlemɔ mli, ni nyɛshia kpe yɛ mli kɛ shidaa. Ni nyɛsaa nyɛsɔlea nyɛhaa wɔ hu, koni Nyɔŋmɔ agbele gbɛ aha wɔ ha wiemɔ lɛ, ni wɔwie Kristo teemɔ sane lɛ, nɔ hewɔ hu ni mikã kpaa mli nɛɛ. Nyɛsɔlea koni majie no shi faŋŋ bɔ ni sa akɛ mawie lɛ. Nyɛbaa nyɛjeŋ yɛ nilee mli yɛ mɛi ni yɔɔ sɛɛ lɛ ahiɛ, ni nyɛtsu nyɛbe he nii. Nyɛhaa nyɛwiemɔ he aba nyam daa niŋoo ahi mli, ni nyɛle bɔ ni sa akɛ nyɛhaa mɔ fɛɛ mɔ hetoo. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi naagbee. Naagbee ŋamɔi. Tihiko ni ji suɔmɔ nyɛmi kɛ anɔkwa sɔɔlɔ kɛ naanyo tsulɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ aaagba nyɛ mihe saji fɛɛ. Enɛ nɔŋŋ hewɔ mitsu lɛ nyɛŋɔɔ, koni nyɛle bɔ ni wɔyɔɔ ni eshɛje nyɛmli. Mitsu lɛ kɛ Onesimo ni ji anɔkwa kɛ suɔmɔ nyɛmi ni jɛ nyɛteŋ lɛ, amɛaagba nyɛ biɛ saji fɛɛ. Aristarko, minaanyo gboklɛfonyo lɛ, miibi nyɛ, kɛ Marko ni ji Barnaba nyɛmi bi, mɔ ni miwo nyɛ shi yɛ ehe akɛ nyɛhere lɛ atuu kɛ eba nyɛŋɔɔ lɛ. Yoshua ni atsɛɔ lɛ Yusto lɛ, ni ji mɛi ni jɛ ketiafolɔi lɛ ateŋ lɛ miibi nyɛ. Mɛnɛɛmɛi pɛ ji minanemɛi nitsulɔi yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ gbɛfaŋ, ni etsɔmɔ tsuiwoo eha mi. Epafra ni jɛ nyɛteŋ, ni ji Kristo tsulɔ, ni daa nɛɛ ekɛ mɔdɛŋbɔɔ hiɛ sɔlemɔi amli waa kɛha nyɛ, koni nyɛdamɔ shi akɛ mɛi ni eye emuu ni amɛyimɔ obɔbɔ kɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii fɛɛ feemɔ lɛ miibi nyɛ. Ejaakɛ miiye ehe odase akɛ ebɔɔ mɔdɛŋ naakpa yɛ nyɛ kɛ mɛi ni yɔɔ Laodikea kɛ mɛi ni yɔɔ Hierapoli lɛ ahe. Luka, tsofatsɛ ni asumɔɔ lɛ, kɛ Dema miibi nyɛ. Wɔmiibi nyɛmimɛi ni yɔɔ Laodikea lɛ, kɛ Nimfa kɛ asafo ni yɔɔ ewe lɛ. Kɛ akane nɛkɛ wolo nɛɛ yɛ nyɛŋɔɔ lɛ, nyɛhaa akanea yɛ Laodikea asafo lɛ mli hu, ni nyɛ hu nyɛkanea nɔ ni jɛ Laodikea lɛ. Ni nyɛkɛa Arkipo akɛ, kwɛmɔ ni ogbe sɔɔmɔ ni atu awo odɛŋ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ naa kwraa. Mi Paulo diɛŋtsɛ, minine naa bimɔ ni miŋma nɛ. Nyɛkaia mikɔsɔŋkɔsɔi lɛ. Dromɔ lɛ kɛ nyɛ ahi shi.